Shalom, Horas Madita. Selamat hari Minggu Madita saluhutna. Kuarni mingguta sadarion, ima minggu Advent patoluon. Doho topik dapotan asini rohado ho di debata. Marende maita. Marhite-ite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia, na tumapa langit dohot tanoon. Amin. Patugijang ma tohang muna, hamu ale aka harbangan. Patugijang ma hamu ale aka pitu sian narobi, asa bongot rajani hamuliaon. Ise ulangin rajani hamuliaoni, ima Jahoba nagogo jala ulubalang. Jahoba ulubalang di hamusuon. Patugijang ma tohang muna. Hamu ale aka harbangan. Jala patugijang ma hamu. Ale aka pitus ya narobi. Asa bongot rajani hamuliaoni. Ise ulangi di bana. Rajani hamuliaoni. Ima Jahoba Jebaot. Ibana do rajani hamuliaoni. Haleluya. Yang maita, ale Tuhan debata, ajar honma Tuhami aturanmu, undang tadikon hami, patonggor ma mata nami, asa utanda hami hatuan nami, nasian hoi, pargogoi hami mariteiti hatam, pada uma sian hami, nasapoda nalipe, saitogi honma hami diaka dalanmu, asa utanda hami ho hangulan nami, manang mangolu manang mate pe hami, marhite Tuhan nami Yesus Kristus anakmi.
Amin. Marende maita. Patikni debata di Minggu Advent patoluon, ima sian patik paduahon, dohot lapatannya. Patik paduahon, dang jadi ganoonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Ro dina di bagasan aek na di toru nitano, yang gotung gabe si sombaon manang sioloan. Dia dola patani ondo, ikon di habiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asadang jadi iba, marsomba tu sombaon manang tu gana-ganaan. Mangido hanguluan siani, jaladang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon, jaladang jadi pos roha di ugasan homitan. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulaho na hombar tu patikmi. Amin. Marinde maita.
dosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala manami. Hujau hamido goarmu narbadiai. Ala natar gogot hami maningot dosanami. Sai marasini rohama maho di mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anakni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jala hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang do ho mangondihon hami. Asima roham dihami. Sai patok tong ma dihami ro hamulateon tuho. O tondi parwadia pangapulni marsak roha. Pamaluma saluhut nabernit dibinahin ni dosa nami. Roma ho manginani hami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian dinasa ni asi ni roha, sai unang tulak hami, sai tangihon mahami, ho ale debata, ama anak tohoton di porbadia. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo tu hasesa ni dosa. Songonondo hata ni Jahoba. Unang ho mabiar ay audo siluluhon ho nungapola hujau guarmu au manupa au nampuna ho hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marende mahita. Epistel di hari Mingguon, iman adienet sian pasalmen 80 sia, ayat sada 1 ayat sia, tajahama marsingkat sorin. Ende si podaon sian si etan, anak ni si Esra. Ainik kudo. Sailam menjadi hotdo asini rohai saleleng-lelengna marojahan diaka banua gijang do hasitongan mi. Ro di saleleng ni leleng nado pahototku pinoparmu jala paulion hu abang sanami marsundut-sundut sela. Aitung isema di awang-awang tu doson Jahoba, tung isema sian aka anak ni debata doson Jahoba.
Ale Jehovah depata Zebaut, tung isema songon ho, pargogo ale Jehovah jala hasitonganmu humaleang ho, ima sahatna, martuado aka tamu, natumangihon hatani debata, jalanam pepsa. Amin. Marinde mahita. Tidakon ma haporsetai songon na hinatinakon ni dongata saporsian di sandok pertubion rap mahita mandok au porsea di bata Jehovah hido ama pargogo na sohaturusan na tumompa langit tohotanu au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesadai ima nanti dibuhani si Maria nagabe-gabe siantoni perbadia andorang sohabubuan, hido tu hatta, na tu mau na bernit, di pangumuan silatus, na mate tapajang lo ibara di haun na pirasilang, na tuat tu banua toru, na mulak mengulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul siang ngun di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosari. Di sima ibana, imat mulak sogo, mengulu halak mengulu di mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani hala Kristen akan nabadia, dohot ya asesani dosa, dohot ya tayuna mulak mengulu dosa gotagingnya halak mamate, dohot yang mengulu anasora sudah. Tabege makur sian ina Teresia.
Titing namasa diuriata di mingguan tanggal 15 Desember 2024. Parjolo, naneng marbagas. Titing paduahon. Naeng majalo pasu-pasu babagason ma Michael Hasuluan Gultom ST, anani amang Robert Sangal Maruli Gultom Nahinan, tubuni inang Sarmauli Boris Tumorang, ruas ni HKB Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Nangka Grong, nomor 50 Sada, Kelurahan Kelapa Dua Wetan, Manangwi Obat. Dot Orwana, Helprida Boru Tapubolon, Eskom, Boru ni Amang Donaran Tapubolon, Tubuni Inang Onak Boru Siahan, ruas ni Huria HKBP Cipayung Cilangkap, Resort Cipayung Cilangkap, Sian Hutan Jalan Malaka Perumahan Grand Malaka C 10 Sada RT 07 RW 07 pamas-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 21 Desember 2024 di HKB Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Dapat 2 hon. Ruas Napida mulai sedarion Pidda Huria do keluarga Simon Pasaribu Herlina Boru Hutayan Pidda tu HKBP Citra Indah Jonggol Resort Citra Indah Jonggol Distrik 20 Depeskap
Inganan nahian di Jalan Haji Baim nomor 30 RT 06 RW 010 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Kecamatan Siracas Manang Wikpitu. Dapat tuluhon Dewan Koinonia Permingguan sekolah minggu Mamuka Sadarion Minggu 5 Desember 2024 masuk ma perminggu sekolah minggu dalam masuk mamuse di hari Minggu tanggal 10 Januari 2025 gabungan. Para remaja hari Jumat tanggal 20 Desember 2024 Natal para remaja masuk pukul 10.07 WIB RN HKBP. Hari Sabtu tanggal 21 Desember 2024 Natal RN HKBP masuk pukul 10 WIB. Napapaton Dewan Diakonia Seksi Sosial Tabuan ma ditangyangta akaruas ni huria na dibagasa persahiton songon nong tarsurat di titingta. Natal Nakomla hari Rabu tanggal 10 Desember 2024 Natal Komisi Kasih lansia dohot ruas ni huriata nababalu masuk pukul 10 WIB. Mardomu tusi pasaton ni huria do pangurupion tu Komisi Kasih sigano bulan dohot bingkisan Natal turuas ni huria nababalu tu akan madohoti acara Natali. Napalimahon panitia Natal Ama Ina HKBP Cibubur tahun 2024. Sedarion Minggu tanggal 15 Desember 2024 dung sidung permingguan pukul 10 WIB patu paun ni panitia Natal Ama Ina do latihan liturgi maringanan di gereja. Paunopon Natal HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Selasa tanggal 17 Desember 2024 di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do ibadah perayaan Natal maringanan di gedung Sopo Bolon Sopo Marpikir masuk pukul 10 WIB. Papituhon buah-buah Hobartu program kerja ni huria tahun 2024 mari titingon dipangidoro tu sude ruas ni huria asa tapasahat bema belia tahun tu huria manang tu situana biktabe. Songoni matiting di minggu ta sadarion akatikting na mangiut boy mata jahan atar surat di warta jemaat. Tabegema kursian wik opat diruti kursian wik onom.
Marene maita. So
debata na sumuruk siya saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate roho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha persyaon hatani Tuhata turpuk jamita sipa husor-husoron ni rohata di mingguta sadarion minggu at penna patuluhon imana tersurat di buku Evangelium misi Lukas bidusada mamuka maisian ayat 26 sahatu ayat 30 Lukas sada ayat 26 sahatu 30 songonom madidok disi salpu ono bulan disuruh debatama par di surgo Gabariel tu Nasaret ima sadahuta di luat Galilea manopot sada anak boru oroan ni sada bawa namar goar Joseph na siya poparan ni si Daud si Maria do goarna lao mamasuhi jabunai nin nama tabi di hona ni asiang di dongani Tuhani maho alai tarsonggo donasida ubege hatai ninna rohana do parsatta dia do iulanin jala didok suru-suruani matunasida unak koma biar ale Maria aida potan asini roha doho di debata gabe-gabe maho tubuhan anak maho Yesus mabainommu goarra balgama ibana muse goaro do ibana anak nginatumi buli lehonon ni Tuhan debatado tu ibana habang sani si Daud amanai raja anna do poparan ni si Jakob saleleng lelenga jaladang marhaujungan harajaon nai didok si Maria madok suru-suruani songo dia pangalahoni ai soadok kutadabawa jadi dia lusi suru-suruani manasida songgopan nito di parbadia maho jala linggoman ni hagogon ni natumi bulidoho alani nabadia dodohonon natui anak ngidebata ia si Elizabeth si solhomi nasai tuai naung digoar nahol marhangoluan anak go paono bulat tom manuaing aidanga dong naso tarpatu padebata gabe didok si Maria naposo ni Tuhani doau saisau matuau songon nani dok mi dungi ditadikko suru-suruanima nasida ido sahakna aidanga dong naso tarpatu padebata sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Aidanga dong naso tarpatu padebata. Moloboi do hotor matu pangido rakjo hita sude madok. Aidanga dong kurang gogo do petarok sehari naik. Aidanga dong
molo tungadok pihak masalah di tonga-tonga ni bagas tata lupa ho satokin rapi tamadok. Aidanga dong naso tarpatu pada bata. Hamuna kadonga saha perseaon di buku Bibel lihita hala Kristen nabadiaon. Adonggo opat di son naginoaran kitab Injil manang buku Evangelium. Ima Mateus, Markus, Lukas, doho Yohanes. Buasa di dok nao paton kitab Injil ala memang panura ni buku nao paton manajolo na setia aria doho borngin pai huti Tuhan Yesus mana tu dia lau Tuhan Yesus. Jadi najolo tagan ngolu ni Yesus di Portibion panura ni buku nao paton ma na setia aria doho borngin pai huti Tuhan Yesus mana tu dia lau Tuhan Yesus. Dakola pai huti huton alai masing-masing panura ni buku nao paton masih surat nabi nereng nabi taringot tu Yesus. Ido mabaen molo tajaha buku Mateus, Markus, Lukas, doho Yohanes hira godang nasarupa. Ido akamang headu jahahamu adong nasarupa. Contoh, olodo tajaha di buku Mateus, lau Tuhan Yesus tu topik tau Galilea. Rosi Markus, lau Tuhan Yesus tu topik tau Galilea. Olodo si Mateus madok di pamalum Tuhan Yesus namar sahid. Rosi Markus di pamalum Tuhan Yesus namar sahid. Ido mabain asa godak persamaan ni Mateus, Markus, Lukas, doho Yohanes. Ala memang masih surat nabi nereng nabi nasida taringot tu Yesus. Sudedo sarupa kamanginang nani surat ni Mateus, Markus, Lukas, doho Yohanes. Sudedo sarupa daun. Buasa gue berbeda te. Terjaloroha doi. Aihi tapi au cugari adong andong mengajak kita manoto sirkus. Mulak dari jauh manoto sirkus kita. Jala masih surat nabi nereng nabi taringot tu Yesus. Masih surat nabi nereng nabi taringot tu sirkusi. Belum tentu sarupa nata surat. Mungkin doa kamata saya lalak mamereng gajah. Ido nagungudang surat onda sida. Ya gajah mau botang belga. Sudero belga. Mungkin doa kainata saya lalak mamereng burung beo. Ido nagungurang suraton na sida. Ia burung beo bagak ibuluna pesongonon habong ngasongdon. Mungkin doa kamata perhalado saya lalak mamereng akasituan natorop narot. Ido mabain dak sarupa sude nasi nurat ni Mateus, Markus, Lukas, doho Yohanes. Sada parasingan ni si Lukas, sada perbedaan ni si Lukas. Sian na tolunai tumajom parnidan di si Lukas. Lapatan na lebih mampu si Lukas melihat jauh ke masa depan. Aha huruana nilihat ni si Lukas. 2000 tahun nasalpu nunga diberek si Lukas naik ke masa sudena masa nuaing. Aha huruana masa nuaing. Bei makanata berengon. Ngai berek si Lukas siano 2000 tahun nasalpu. Adong na mekel, adong na tangis, adong na manortor, adong na marpesta do takkan asing. Jalasada pangaripunan kesimpulan ni sude nabi nereng si Lukas bahwasannya dunia tasonari penuh pertanyaan gok naso mungkin. Bohak kamanginang tohodo penuh pertanyaan dunia tasonari. Tohodo kainang banahurok tornidok matohoa salah sorhani padito nunang basosongoni. Tohodo kamanginang penuh pertanyaan dunia tasonari. Toho mau liate mahala Indonesia hita jala tinggal di Jakarta. Au cugari hala Afrika hita, hala Amerika hita, hala Israel hita. 50% situasi dunia nuaing penuh pertanyaan.
dak pola hala Amerika na naik tahatai, dak pola Afrika na naik tahatai, ngolutta siganu pariom mata bereng, 10% ngolut tahun, tiap hari holan na manukun, holan na bertanya, holan isi hicat tita siap puduman, ay termanukun dohita, setadi, idia solopu, idia bapakmu, idia idahan, dak piga hitaon, isi hicat termangalian kalimat jawab, nyodo au, unang ilulu izolmate, isado ikan, isado sapu, dangadong, molo tungadope, hola 10% doi. Sitong Nabi nerengi si Lukas bahwa dunia tersonari penuh pertanyaan. Hola ni si seorang dak danat sahat tuna marujungolu sadana tua-tua terus dililiti pertanyaan ate. Hola ni si sorak sadada danat pinomak rohani natorasna suku-sukun ay waro manguludon ay waro sehat do muse waro sauk do balgaon hola mulai sekolah kada danak suku-suku rohani natorasna ay waro ay sauk do manggati si Prabowo sauk dong gawe sarjana hukum do hotakan asing hola mulai martadak-tadang dak danak ay buruni siranoni son hola ni si manguli sadada danak ay botol do mangaliam mangani nak tajabuna doh takkan asing. Sahat tu nama rujung ngolu sadada tua-tua. Masa kusukutusi. Sia dia mah bayar paulak kena pinijam ona ida pinijam. Tongko suku-suku ni atakan. Sitong nani bereng isi Lukas bahwa dunia tosonari penuh pertanyaan gok naso mungkin. Hola didok si Lukasi turpuk tahun Lukas sada ayat 26 sahat 70. Di sini dapat to suruh-suruhan ni debata si Maria. Hata ni suruh-suruhan ni nak itu si Maria. Di ayat 30 sada gabe-gabe yang maho. Tubuh anak-anak maho. Yesus mabai nomu buara. Tarsonggot si Maria te. Di ayat 30 pak ido ibana siap dia madadan ni. Ay songgot pe hutada nanggo. Sada nanang dohono ni si Maria dan mungkin siat dia mah mungkin gabe-gabe nau nanggo sada bawa dang adong nahutada alayalus ni tu hatta tu marhite si Lukas ay dang adong naso tarpatu pade bata ay dang adong naso tarpatu pade bata sude boy patu paon itu hatta naso mungkin ni narohata mungkin dia dopan itu kata. Odo na parjolo sahali, tuani marohita tu parmingguanon. Odo halus ni tuhata, disudea ka masalah tentang pergumulan. Natadopi di tonga-tonga ni keluarga ta. Mungkin di tonga-tonga ni keluarga ta godang ka masalah. Godang ka suku-suku di bagasa rohata. Ay boy do pe naik pangkat amat tajabunami. Ay boy dope malum sahih ni keluarga kon, ay mungkin dope muli baru kunau 45 tahun non, godak suku-suku nuaing di tonga-tonga ni keluarga ta. Tuani marohita tu parmingguan non, alus ni tu hata madok, ay dangadong, buat adok jo sahalina ya kamanginang, ay dangadong, kurang gogo dope, ay dangadong. Aidanga dong naso tarpatu pade bata sude boy patu paon itu hata naso mungkin ni narohata mungkin dia dopan itu hata alaya dok syaratna ulu do hama kainang mabigi syarat no kola sada do ay nakpejungkir balik kita satu toru podo makapalayaton anggo memang dak tepenuhi syarat nasa sada lao soi patu-patu hata nakpe mudah hulak tarok ay dangarong naso tarpatu pada bata anggo memang dak tapenuhi sada syarat naon laos so di patu padu hata asa di patu hata naso mungkin ni narohata syaratna iko pos dorohata anggo so pos dorohata dan di patu hata ido napi natudu ni si Maria di ayat 30-an napo soni Tuhan ido sai sau matuau songon nani dokmi lapatan na porsea si Maria dan adong na sotar patu pada bata ala botul-botul porsea ibana
sitong seorang Yesus dibarani pinahan di huta Betlehem. Hamuna kadonga saha persiaon nakid diturpuk tau didok di paboa tu si Maria goarina naik tubui Yesus lapatanna si palua goarai patuduhon ulaon Yesus lapatanna si palua do tugas pokok haroroni Yesus tu portibio lau palua hojol manusia nunga tunga pala di ihoti dirahuti diratte simbolisi jol mana di portibion dung madabu jol matudo sana parjoloi nunga tubu mangolu di bagasa dosa hita jolma hacit maheu tangis sita saliling di ngoluta di hasyanganon ala ni dosai manak songo dia pegoluta daktar palua hita siar ratte ni simbolisi di situasi na songo ni ma portibion ro Yesus tu portibion lau paluahon jol manusia alani uban narope Yesus tu portibion na paluahon di palua Tuhan hita sia sudah kaihot sia sudah karate sia sudah gogoni sibulis nunga di palua Yesus hita marhite hatu tubuna alana palua hojol maru hape haroroni Yesus hita pe masih palua mahita sama hita unang gabe hita memenjarakan dongata unang gabe hita mangarahu akka dongata unang gabe hita makurung akka dongata nungaro Yesus si palua hokita unang mahola majalo halua oni hita alai doho mahita paluahon nang akka dongata jadi akamanginang najulu headu au padita resot di sadaingana dia nangka guarra odi di ujung dairi namau. Jadi ibu di jabuni huriai adok sada keluarga marang namarga hamayate sasato kikole nemer bedai. Jadi dak tanggung jai mulai sidik kalang bonani kopi na julu idate. Ai gugu dodo bonani kopi on yatuk potuinatai. Alai senjata ni nataon molo nang mangamu amatai. Sai fitorido inatai so hubabua maina holan na nyatu amatai nate hubabua maina alai dok songoni ujung ngaso nani dohan jodo hita baik marhite hatata memenjarakan akadongata boido contona songono nate ipijam sadaina ma hepengi sadaina nian adonggo cicin na taon alay bereng pamijaman nain ro ujungnya ibu ke cicin na ay tarhona iba mer cici kafe adong utang iba tinatani naro ujungnya sakui nani doha nakamanginang jodoh hitaon memenjarakan akadongata nungaro Yesus tu portibio paluaho kita sia sude termasuk rateni sibolis masih padua mahita nang sama dongata na paduahon lau pasahato barita las ni rohai didok suruhan itu si Maria unak komabiar tohodo mabiar si Maria jadi molo di halak Palestina na juru akamanginang ila bolo do satabi molo mardengka pamatak sada anak boru dang baro ngatatusi dang adok suamina alai mardengka pamatan betul mabiar rosi masuk manot tu koran masuk tu televisi gaor manodau yusir manodau molo di halak Palestina sidang gura doro batu jol mana songonon lapatan na tunga pala mabiar rosi Maria di situasi so naung go pesatabi hutan dan anggo sada bawa HP ido au gabi-gabian didok suruhan unak ko mabiar lapatan na porsea maho sia debata sia todini Tuhan ido poso nanaing dibortiami dang hasil ni jolma dang gogo ni jolma dak perbuatan ni jolma poso nanaik tubui nanaik tubui
Alai siat to dini de bataro. Ido nanaeng dohonona. Tuhan ido na manuat to poso-posoi di sibortian ni si Maria. Alani unang madiar. Lao sodo na patuluhon nakatan itu hatu hita. Unak ko madiar. Hatan itu hatan atu si Maria. Ido hatan itu hatu hita. Di parmingguat tasadarion. Jo do hita o madiar di ngoluta. Hira di situasi bidang kehidupan do hita madiar. Dakola partoba madiar. Alai hita na di Jakarta ope. Nunga gudang di bagasa biar. Maragam akan atahabiari. Maragam si habiarat tadi ngoluta di hasiangan. Nuaing roh Tuhan Yesus. Maboa barita lasni roha. Unak ko madiar. Lapatan na porsea mahita. Molo madiar rope hita. Taku berarti tidak percaya. Ima patuluhon nasu betul-betul lo pehita porsia tu Tuhan. Parjolo sehari dibukbut dibuat suruh-suruani biar sian ngoluni si Maria. Alani porsia ibana. Ido nani dok ngadiaya partudi tolu pulualu. Saya sauk matuau songon nani dok mi. Amin martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na marhabang sa di Banwagijang. Mau liate puji-pujian di sombah rohanami Tuhan. Nunga dipakulingi hohami. Marhite hatam nabadiyay. Di minggu at penna patuluhos sadarion. Las rohanami Tuhan. Dibuat ko barita nauli. Barita las ni roha. Dibuto biar siang gulunami. Jala porsea hami Tuhan dangadong nasotar patupaho. Suatu katami tu bagasar roadot pikiran nami. Asa marurak marparbui hatami. Asa hatami Tuhan naga digogo. Tuko sulu-sulu dihan. Lau mangruti ngol-ngol nami tu akatikin anang ro. Nak tu akatikin anang ro pe Tuhan. Tok tonggo pe sihol rohanami. Tok tong matuhapa kulingi ngolu nami. Asa hatami naga dihadang. Abat-abat di ngolu nami. Asa unang manibil hamis ya dalam munasitongi. Ale Tuhan debata manami na marhabang sa di Banwagijang. Di minggu nami sadariot Tuhan. Huwag kami tuadopamu. Aka pardalanan ni ngulu nami dohok keluarga nami. Asirohat Tuhan. Iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami. Pada wakarsak, pada wabatabat. Pada parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay matuhan aka pasu-pasu. Aka silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nami. Asa toktong las roha nami mamujiho. Dohok mangulaw-law na pinasahat di tonga-tonga ni keluarga nami. Nang akayanakon, nang akapahopu, nauk pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami. Manang di dia bina sida maringanan, nadao manang najonok siya kami. Ramo tina sida saluhuna. Molo di bagasa parsikolan akayanakon nami Tuhan asiroham. Ramo tina sida labor hado lau mulak siya parsikolan. Buka rohado pikiran na sida, asatakas dia tu sinasida. Akapar sejarah na pinasahat ni guruna. Asa adong musela banasida na mga luluy makalujaho parbino toani. Molo na mga luluy karejo akayanakon nami Tuhan asiroham. Sa ipatongo matuhan akapar karejoan na hobartu nasida di. Asa anggiat dohok marulupulok marlas ni rohan ang nasida mamujiho. Molo na undapok karejo pe. Tabay silas ni rohay. Asa anggiat marhitisian itu halam ditada nasida asido tolong. Atau sahatu tangam madang doto dinami. Dongani hami Tuhan mia maringana di tonga-tonga ni akabagas nami. Bain akabagas nami bagas silas ni roha di hami. Lumobi mamuji pasang apoko. Juluani hami Tuhan dia kadalan anak sidalan nami. Dia kaulaw nanak siulaw nami. Doho dia kapikiran anak si pikiran nami. Unang loas sami mangalaka somar donga doto. Dongani hami Tuhan asa tiur ngolu-ngolu nami. Suak songoni matuhad di minggu nami sadarion. Nunga hutangi ho kami marhite tikting warta di tonga-tonga ni huriam. Alani hubwa kami tuadopam. Tarlubi Tuhan ruas ni huriam. Yanakon ni ruas ni huriam. Namar sakap na yung mamuka pardonga saripeo tua katikin na yung ro. Ima si Mekel hasoloan bultom. Dohot si helprida boru tapuwolon. Asiro hatuhad di anak dohok boru ni huriam. Pasu-pasu mana sida diari nabi nuhul da sida. Pakai mahuriam na meti parhiteamu mga pehon.
pasu-pasu nasako itu anak doh boru ni huriam asaga de ripe na tar pasu-pasu ripe na berbahagia marlas niro hada sida tu akatik kinanangro nak tu akatik kinanangro tabaya kasilas niro hai di tonga-tonga ni keluarga nasida asanggia marhitesian itu halam di tada nasida hasido tolong suak songoni matuhar ruas ni huriam na pida ima keluarga Simon Pasaribu doho inanami Herlina Boru Tahayan na pida tu HKBP Citra Indah Jonggol asirohap Tuhan lam tabaya kapasu-pasu di nasida asanggia merhitesian itu halam di tada nasida asido tolong suak songoni ma Tuhan nang akka Natal na naik patu paun ni huriam tarlobi di bagasan nasa minggon hari Rabu tanggal 10 Desember naik patu paun ni huriam Natal na Komla. Hari Jumat tanggal 20 Desember naik patu paun ni huriam Natal pra remaja. Hari Sabtu tanggal 21 Desember Natal remaja na Poso Bulung. Asirohap Tuhan disediakan Natal perayaan marningot hari hatu tubung. Na naik patu paun nami di tonga-tonga ni huriam sai patulus gabi pasu-pasu silas ni roha di huriam pada wakaulau ni siboli sumolo tungadong nanang manggugay kanatali asang dia tuha sonak soari ribuan marlas ni roha hami toktong mamuji pasanga pokok suak songoni ma Tuhan nangakadongan nami ruas ni huriam namar ningot sadario dia kaulang tahun nasida ulang tahun hatutubu doho pardong asari peon asiro hatu halat tabay gajang nyumur tabay hahipason tabay kasilas ni rohai di tonga-tonga ni keluarga nasida asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asido tolong suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion huwa kami tu adopamu akadongan nami ruas ni huriam na di bagasa parsahiton macai toro ruas ni huriamina di bagasan na hurakseha apala di bagasan tikyon tarlubi ma Tuhan jamanami amang el manurung weksada na tongon wengok nami di rumah sakit pon amang iegultom wek dua na tongon wengok nami di rumah sakit cem jala di minggu na salpui nungamad dohoti ulaun nabadia manami asirohat Tuhan lam tabaya kapasu-pasu pala papos rohani sude keluarga nasida naliano muhamalu moni dia manami suak songoni tu hadis Rebeka si manulang wek dua na tongon wengok nami di rumah sakit Mensi Sentul dinanami naksilalahi boru sitorus wek opat na tongon wek pemuliha di tonga-tonga di bagasna nang dia manami amang asiburian wek pitu na tongon wek pemuliha di tonga-tonga di bagasna nang dinanami inaksili tonga boru pangaribuan wek sia na tongon wengok nami di rumah sakit PAD nang di Sirikardo Huta Barat wek 10 na tongon wek pemuliha di tonga-tonga di bagasna nang dia manami amang besi majutak wek 10 na tongon wengok nami di rumah sakit Adiaksa dia manami amang ejet Sigalingging wek 12 na tongon wengok nami di rumah sakit Meila Cibubur asiro haptu hadis sudia kadongan nami namar sahiti nungatung loja kama akadongan nami mangalului hamalumoni nungatu kaci dia nasida alani parsahiton nasida alani Tuhan huriam HKBP Cibubur mangalopitanga kami sadarion maboa nakama nami nanami nahorak sehat itu adopamu asiro haptu hasurduko tangamu nabadia nagok pasu-pasui majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti asanggia marhite tangami tu hasa jalatari parhamalumon nasako itu nasida masih hollo pehami tu hal lianom kagajang nyumur lianom hamalumo dia kadongan nami asanggia to katikina nengro boy hami muse rap marlas ni roha marolopolo mamuji pasangak guar munabadiai satokin nai Tuhan nang bimahan madapoto nakabagas nami asiroham dongani ramoti hami di pardalanan pada wakabata pada parmaran palas rohanami no bui pajupang dohotakan awawolongi hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga di bagas nami dongani ramoti pasu-pasu hami saluhna tuktuhi roha doho pikiran nami asa saya masih hol kami romar pungu marsaur di joromon jalo ma Tuhan elek pangiduan namion mar hite guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin
Di na marede hita laos tapapungu mapelean na paduahon. Marede mahita.
dehon ayat 4 laos jongjong mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silele na denga doho na saulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyana nilihomitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutjus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupara siya kami peleanon patibulho karajaom. Dito nga tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahani godang silew-lew mituhami. Asalam girgirhan madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan debata amanami para siroha. Hasangapo kamuliao doho puji-pujian madihoro di salilingi-lilinga. Mauliate rohanami diho. Alaniasi ni roham doho tolongi roham. Ay disuruho do anakmu nasasadai. Asamalua na ginonggomamu siya dosa nabi. Namarlas ni roha dohamin waeng dibagasaka serepon ni roha. Marningot haroron anakmu. Dohot hapapatar ratulia Portibion. Ale Tuhan Yesus Kristus anak ngidebata na mangului, pinuji maho, ala nyasini roham, ala dipatutoru ho dirim gabe saor ho tuhami, jol manaleon, asa malua kana pinilimu siya dosa nabi, marlas ni roha dohamin waeng jala mauliate rohanami, marningot harorom mangibati hami, saitopo mahuriam, jala pature may dibaga, may baining anamu, bongoti marohanami, parbadiay jalapatiur may saluhuna, marhite-hite sordang ibarita nauli, asa hubas sami paimahon, ari harorom na sangapi, say pasu-pasu mapanggonggominami, jala pasu-pasu masaluhuk parhalado di huriam, dohot akan apaturehon na marsahit, asa margogo na sida, mangaramoti huriam, say sungguli mahami, tuhamu baon ni roha na tutu, apuli ma akana marsak urupi mana targogo doho na marsahit sai patiur malakkan yakana laumate asa torang rohana manopot hasonangani sai topo madongan nami na dihaholomon pabicar mabarita nauli tunasida asalam tabakana porsea doho na pasangapoko diari harorom na sangapi amen alia manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magoarmu, say ro maharajaum, say sau malomo ni roham di Banua Tonga Osongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadario kangoluas siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni donga namar dosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur homadamena tutod di munabi. Amin. Shalom.